Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, halo vizita kortezia ba média Suara Timor Lorosa'e, STL, hodi haree direta kondisaun ne'ebé média ne'e hasoru durante ne'e. Bainhira remata vizita, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ba STL iha knua Surikmas, segunda ne'e dehan, programa vizita ne'e planeia ona husi SEKOMS, hodi halo vizita ba média jornál lima, ne'ebé ohin vizita uluk média STL, depois kontinua ba média seluk. Iha vizita ne'e observa difikuldade ne'ebé mak média hasoru liga ho kobertura no hakerek notísia, liuliu sira-nia koneksaun fahe jornál ba munisípiu hotu. Governante ne'e husu nafatin hadi'a kualidade informasaun no hadi'a kualidade kobertura i fortifika formasaun ba jornalista sira. Iha biban ne'e SEKOMS mós hato'o agradese ba ekipa média STL ne'ebé mak simu sira ho di'ak no tama ona ba tinan 2025, presiza rona kona-ba saida mak jornál ne'e hasoru. Portantu, ha'u planeia hela halo vizita ba média hotu-hotu iha 2025. Maibé ha'u uluk husi média jornál lima. Jornál lima ne'e mak STL, Independente, Timor Post, Dili Post, ho Diário Nacional. Tanba sá mak ha'u uluk jornál lima ne'e, tanba jornál lima ne'e iha akordu, iha servisu hamutuk ho nonu governu konstitusionál, atu halo distribuisaun jornál ne'ebé durante ne'e la'o. I governu sei kontinua, governu sei kontinua nafatin. I ohin, ha'u mai vizita uluk STL, Diáriu STL, i ohin hotu tiha STL, ha'u sei kontinua ba Independente, atu bele rona besik liután difikuldades, obstákulus ne'ebé jornál sira hasoru, liuliu sira-nia jestaun iha laran, no mós oinsá sira-nia difikuldades iha kobertura, sira-nia difikuldades iha konteúdus, hakerek notísia, i liuliu oinsá sira-nia liña koneksaun atu fahe jornál ba iha munisípiu to'o iha postu administrativu ho no to'o iha suku sira. I ohin ha'u rona diretu husi irmaun Salvador, hanesan CEO iha STL, i balun sujestaun balun ne'ebé irmaun Salvador hato'o, ha'u sei rona tan lai husi jornál sira seluk. Depois ha'u sei hato'o ne'e iha Konsellu de Ministrus atu bele haree. Tanba iha difikuldades barak ne'ebé jornál sira atravesa durante ne'e, ho avansu teknolojia ne'ebé osan maka'as, ho televizaun oioin, plataforma dijitál, online sira, i presiza mós fó atensaun ba médias konvensionais privadu sira, liuliu ba jornál ne'ebé dala barak ema dehan katak jornál ne'e to'o ona tempu ida atu tama, atu lakon. Maibé ha'u ohin hatete ba iha STL katak jornál, televizaun, rádiu, sei nafatin sai konfirmasaun ikus ba iha públiku kona-ba informasaun. Tanba ne'e, nafatin hadi'a kualidade informasaun, nafatin hadi'a kualidade kobertura, i no mós nafatin fortifika formasaun ba iha kolega jornalista sira. Nune'e mós CEO STL Corp, Salvador Januário Ximenes Soares, liuhusi nia aprezentasaun, agradese ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ho ekipa ne'ebé halo vizita ba média Suara Timor Lorosa'e. CEO STL Corp ne'e mós apresia ba SEKOMS nia vizita ida-ne'e, hodi rona direta saida mak STL hasoru durante ne'e, nune'e bele buka apoiu média ne'e atu kontinua la'o ba oin ho di'ak liután. I saida mak sentimentu husi SEKOMS bele tau matan ba. Ne'e ami dehan loloos sira la tau matan ne'e, ami ne'e hanesan iha ró laran karik, buat tasi boot be, ha? Ró ne'e hanesan miring tiha ona. Atu fó de'it gambaran ida ba Sekretáriu Estadu, Sua Exelénsia nia katak, ami tinan ne'e, hanesan mós tinan uluk. Ami-nia funsionáriu sira-ne'e, tinan foun ho be hanesan Natál ne'e, tinan foun Natál ne'e, loloos ema dehan be hanesan décimo terceiro mês ne'e simu, ami-nia ne'e 50% de'it, ami debe. Tinan uluk ami debe, tinan ne'e ami selu hotu, tinan ne'e ami debe fali tan 50% be. Hanesan gaji ke-13. Ne'e para atu hatudu de'it katak situasaun ne'e mak hanesan ne'e. La bá osan be gaji ka, vensimentu mós, la bá, ami haree lai, ba, jornalista sira, sira ne'ebé servisu hanesan sira be, hanesan staff sira biasa sira-ne'e, ami fó prioridade hotu. Manager sira-ne'e, la ruma hein osan iha ne'e, ita foin selu. Maibé, ami be agradese nafatin, tanba bele ami to'o fulan hotu, bele selesai vensimentu ida-ne'e, ita atu gambarkan ne'e situasi ne'e. Oinsá mak moris jornál ne'e agora. Emerenciana Pinto, STL News.